mugisha mwike hasi. Yaratwimanye uwo Yesu icuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi sibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye dushira impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. Yaratwimanye uwo Yesu icuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi sibanga ejo bundi yaraturamiye. Tuzamura amaboko. Ya kompanyema yanje yayinduzi kandi wihute cyane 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 cyane. Ya kompanyema yayi Ashimwe. Amen. Reka mvuge gatoya kuko nakomeje ngwana n'umutima. Reka nshime iminota mikeya kuby'Imana yadukoreye. Amen. Baririmbye neza y'Imana numva ku bwenge bushira. Haleluya. Bavuze neza y'Imana nibuka ibintu Imana igidukorera numva ubwenge burashize. Icyumweru cyo hirya nateranye amateraniro ya kabiri na ya gatatu. Noneho amateraniro ya gatatu nza gutaha. Ntaha kare ntazi impamvu nta cyari kincuye. Ngeze mu rugo umukobwa wanjye mukuru yari yasigaye mu rusengero, noneho aza gutaha imvura iragwa. Umumotari ntibyaba ngombwa ko amugeza ku rugo, arugama ku muhanda. Ageze ku muhanda asa n'ubwiye kumara umwanya, ageza saa 2. Njyewe natashe kare. Noneho agiye kumanuka nk'uko dutuye ahantu batarubakwa, bamwe barahazi. Umutima uramubwira ngo wahamagara bakaza kumufata. Ageze aho yumva ko akiri kare. Umwana aramanuka. Ageze mu nzira asanga umuntu wamuteze. Yesu ashimwe. Mu byumve cyane. Asanga umuntu wicaye, imvura iramunyagira, irahita iwategereje umuntu yatega. Noneho umwana wanjye abari ubigwamo. Bwana sifiwe. Ineza y'Imana, bavuze ukuntu ineza y'Imana iba ku buzima bwacu n'ubugingo bwacu, numva sinzi uko mbaye. Noneho wa muntu yari afite igifuka 5 kilo, ahita afata umwana aramuniga gutya, aramuterura amukura mu muhanda amujyana mu kindi kibanza. Aravuga ngo wamiza gato ndagutera icumu. Amen. Munyakire. Amen. Amen. Noneho aramujyana amukura ahantu urumva mu nzira, amujyana mu kindi kibanza mu ishyamba. Ashaka kumufata ku ngufu, yari yamukuyeho telefone, yamukuyeho isakoshi, ibintu byose. Noneho nkaba ndi mu gikoni kandi ni kure pe, ariko nkumva umutima wanjye ntutuje. Numva nk'induru. Nza kubwira umwana ngo se uwo twari kumwe nta muntu wumvishe wamiza. Aravuga ngo oya ngo nabana muri salo. Numva sintuje. Njya muri salo ndakingura. Mpamagara nk'uri gutambuka, ndavuga ati Shekina uko ndi guhamagara wa muntu uri ku rusengero. Umwana ahita yamiza ngo muntabare ndapfuye. Bwana sifiwe. Nahise nkingura, imvura yari ihise. Kujya nkinguye nkuramo inkweto, na murumva inkweto zo mu rugo, nkuramo inkweto niruka. Ngire ngo niruke ndanyerera ku makaro.
amaguru ajya hejuru nkubita umutwe hasi, ariko sinabyumvise kuko nakomeje nkoma induru. Umwana turirukanka, nako nge naje kuhagera nyuma kandi ari nge watabaye mbere. Noneho abamugezeho mbere basanga wa muntu yagiye yamukomerekeje, amaguru yakomeretse, umuntu uragereriya yo ntituri kumenya isura y'umuntu. Bwana sifiwe. Kuwa kane hano nari niriwe bari bavuze ngo gusengera uwo mwana, kujya umva ibintu bimwe kumva ko ari ibisanzwe ko bifata, kandi ngo nshike ndabivuga mu rugo ari we, ndabivuga na papa we, mbivuga nko mu gwenya birangirira aho ngaho. Bwana sifiwe. Amen. Ariko ndashima Imana yandindiye umwana. Amen. Ndashima Imana yandinze gushingura umwana kandi aguye imbere y'inzu. Bwana sifiwe. Amen. Mureke mbabwire, hari ikintu uhura naco Imana igahita guhisoma. Kuva uwo munsi naramwinginze ndamubwira ngo tuje kwa muganga, arambwira ngo ntaco nabaye, gusa twaguze imiti arabyimbuka kuko yari yabyimbye cyane. Kuwa mbere kuwa kabiri ahita ambwira ngo niki wanshakira ku rusengero nkajya gukora nk'abandi. Amen. Nabarambiye mbabwije ukuri ntako ntagize. Ngewe nkababwira ngo ubundi nge mbabwira ko ndi umukecuru, nkababwira ngo mugende muje muri korari nk'abandi, bakambwira ngo hoya ntabwo dushaka korari. Ndagerageza ibishoboka byose baranga, ariko wumve ko hari akantu gato yuhura nako Imana ikakubwira ngo nyamara ndagukeneye. Yesu ashimwe. Amen. Mbabwije ukuri, naramubwiye ngo kurumva washobora iki, ngo byibura muri protocol wabitekerejeho, urumva wabitekerejeho? Ati nabitekerejeho, korari sinoyishobora ariko protocol nzagerageza. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tegera wumve ikintu cyanshimishije mu gatondo. Ubundi ninjye ukunda kubyuka kare, kuko n'ubundi umubyeyi agomba kubyuka kareba uko umuryango wabyutse. Noneho mu gatondo saa 11 yari yabyutse, mwumva umuntu uri gukomeza akora muri salo, ariko kubera ko afite ububyutse bwinshi muri iyi minsi. Niko bimeze, afite ububyutse bwinshi. Mureke mbabwire, iyo abana bafite umubyeyi usenga, hari igihe basa nk'abarangaye bakumva ko ari kubasengera. Niko bimera, kuko dukomeza twingingira abana gusenga bakumva ko turi kubasengera. Turabasengera yego, ariko ni na ngombwa ko abana tugomba kubatoza ibyo mu nzu y'Imana. Numva ko mutima uhita umbwira ko ari we, kandi nyine yari we, ari gutera imyenda, ari kwitegura. Mbabwije ukuri nagiye saa 1 yari yageze ku rusengero. Amen. Saa 1, saa 2, saa 3 mu kadomo nahise ndega mva mu rugo, nateranye amateraniro ya mbere yego ya mbere. Kubera iki? Kubera we, kuko tugomba gukorera Imana, abana bacu bagakorera Imana. Amen. Abuzukuru bacu bagakorera Imana. Ntabwo tubona abana ngo nuko twashatse bava mu mavi. Amen. Tiwosenga umwana, abana tubyara. Kuwa mbere narabivuze, tidushima Imana kubera ko dufite abahungu n'abakobwa. Abana tubyara bava ku mavi. Iyo twita urapfukama, wabyara umuhetsi ugapfukama. Abo bana rero bagomba gukura bapfukama. Amen. Haleluya. Haleluya. Ubundi aburabizi ndakerererwa amateraniro cyangwa aterana ya gatatu kandi umugabo yaje, ariko byanteye iki? Hari bamwe nabwiye nanjye gahunda mfite. Byanteye ku arabona ariko sinjya nterana n'aya kabiri nza nakererewe, kuko hari impamvu wiremera ukumva ko ari byo kandi ntacyo kweza kandi atarize. Bwana sifiwe. Amen. Mbikuriye kuri iyi ndirimbo, sinkunda kuvuga cyane murabizi, ariko numvishiye ko inkora ahantu Imana igikurindira udahari twagiye gupagasa. Imana ikakurindira umwana iyo utazi. Haleluya. Yaje ku ishuri ntuzabahura nabo, ariko Imana ikakurindira umwana. Bajya ku ishuri twasenze, iyo bari ntitwicara turasenga. Haleluya. Amen. Ndashima Imana yandinze gushingura umwana wanjye. Amen. Ndabisubiramo, ndashima Imana yandinze gushingura imfura yanjye.
Imana ya Simaka asimela bima sakina bo le uzayawa Sakina